àṣà àfẹ́ ti dé ọmọ ẹlẹ́ni àtẹ̀kọ́ ọmọ ẹlẹ́ni ẹ̀wẹ́lẹ́. òtò ń jẹ wọn ní nàìjíríà gàrí lókun tí gbogbo adarí òun mú. owó ti jóná l'Ábùjá kò sówó mọ́ kí láti ti ṣe yìí ṣe ẹ̀gbà wá o. bá bu gàrí sínú gbádùn àti rẹ́pà díẹ̀ kárò mú ká má bàa kú bọ̀rọ̀bọ̀rọ̀. owó ti jóná l'Ábùjá ìwọ̀nba owó tó jóná tó kù ẹja pín kí gbogbo owó kúkú máa lọ. ó sì ṣe kẹ́kọ̀ọ́ fọ̀sẹ́ẹ̀lì sórílẹ̀-èdè yìí káta kápínwó kó ní kálukú sí bá tiẹ̀ lọ àmọ̀ràn ni. orí gàrí rè é ẹ wá mu gàrí gbogbo ọmọ Nàìjíríà. tóbi lábà mọ̀ ó àmú gàrí àníkù gàrí ò sì ní wù lórí wa. àánú orílẹ̀-èdè yìí ṣe mí o ló jẹ́ ń gbàdúrà o. kí orílẹ̀-èdè yìí kọ́lá ń jọ kó fún wa lólóríire tí ó ṣàánú gbogbo wa. gbogbo ọmọ Nàìjíríà ẹ wá mu gàrí àtàtà gàrí olóyọ̀rẹ́. wọ́n ti fẹ́ pa wá kú o. àbíkí àrí nǹkan láàárọ̀ lálẹ́.